NiMthatha. Ingathi lapha e-PLG nje izibhamu. Umphathiswa wesebe lezothutho eMpuma Koloni uXolile Nqatha uphefumle kwisiganeko sodubulwano loonoteksi elenzeke eMthatha ngomhla we-23 kuCanzibe. Ngemveni kwemini eMthatha, ingaba ningaphefumla nithini nilisebe lezothutho? Egameni lesebe nelikarhulumente ngokubanzi, ndivakalisa ungoneliseki nokugxeka le nto eyenzekileyo ayamkelekanga konke konke, kwaye ndivakalisa udano kuba loo nto yenzeke emveni ubana sityikitye apha izivumelwano zoxolo, bekhona bonke apha iinkokheli zayo yonke le mibutho, sathi masibekwe phantsi isibhamu. Ngoku xa kusenzeka le nto ludano olo, kwaye ingaphezu kwesidano sisithuko kuthi thina bantu bebetyikitya apha nokuquka nabo, sisithuko kubantu beprovinsi uba sipapashe kubo bonke sisithi sisebenzela for uxolo. Kwaye asizuyibukela ke ngosingurhulumente, nangoku sithatha amanyathelo. Asibabone bephethe izibhamu, siqalisile phaa eMthatha phezolo, saxutha izibhamu kwezaa security zabo, sizifumene i-R1 ezifikileyo phaya ku-29 nee-shotgun ezifikileyo phaa ku-30, sizazisa kwi-ballistic for testing, sijonge ubana akho mpu phaa esikwazi uwoyamanisa nezinye zeziganeko. Bayatshweda ke kakhulu uba kutheni sibathathele izibhamu, uba sibabeka emngciphekisweni ukhuseleko labo. Ngoku ke thina akasiyazi uba ngubani ohlasele bani, yile nto funeka sibe umntu ophethe isibhamu esikhulu ke sizame uba sisithathe ke siyosivavanya uba akho nto siyenzileyo nimbi kwenye ikona, ngoba kaloku asivumelana into yobana makubekho urhulumente ongonyulwanga ecaleni, ngoba ngoku baye bekhula beba ngumkhosi ecaleni, kanti umkhosi walapha ngamapolisa, ngamajoni e-SANDF, ziitrafiki, sazi abantu abanjalo. Ngokuba umntu akazuba nabantu abamgada ababini, unabantu abagada abayi-20, ngurhulumente lowo. Asuba nomnye urhulumente engavotelwanga, asuyamkela loo nto leyo. Ndiyabamemelela ke nabo ubana mababeke izixhobo phantsi, ayisosisombululo, mabazibophelele kulaa nto besivene ngayo. Thina singurhulumente sabaxhasi. Enkosi kakhulu.